E non la vediamo la vita A metà Sevarog arriva qua Prima i carry eh Prima i carry Comunque se ne stanno andando ragazzi Facciamocelo noi E vediamo che succede No no stiamo vicini ragazzi Stiamo vicini Ma non siamo vicini però Buono Vai adesso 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 Capito ragazzi Mamma mia Gideon Gideon Che non ti rompo Che non ti rompo sta merda Non ce la faccio Orbe orbe E tanto il nucleo Guarda il nucleo Guardate il minion Orbe orbe Si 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 No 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 Orbe orbe Guarda il nucleo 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 Guarda il nucleo